juubeli laulupeo tuli, süüdatakse siin Tartus Eesti Rahva Muuseumi juures 1. juuni keskpäeval. Siit viivad kunstilised toimkonnad tule Saaremaale, kust see siis maakonnast maakonda liikudes jõuab 4. juuliks Tallinnasse 27. laulu ja 20. tantsupeole Minu Arm. 33 päevaga läbib tuli kõiki maakondi ning toob laulu- ja tantsupeo tunde igasse Eestimaa nurka. Tule teekonda läbi Eesti on võimalik jälgida nii telefonist kui ka arvutist, selleks spetsiaalselt loodud äppist. Praegu, märtsi alguses, sõidab Navikapi meeskond, kes seda kaardirakendust loob, läbi terve tule teekonna ning piltlikult öeldes joonistab teekonna maha. Teekonnal läbib tuli üle terve Eesti sadu kultuuriloolisi paiku, mis on laulupeo 150 aasta jooksul meie keelt ja kultuuri hoidnud ja edasi kandnud. Tuli kohtub seda inimestega, kes täna eesti keele ja kultuuri eest päevast päeva hoolt kannavad. Teekond kulgeb läbi Eesti väga erinevaid teid ja radupidi. Tuld kantakse nii jalgratta, hobuse, auto kui ka suuskadega. 4. mail toimub talgupäev Teeme ära, et Eestimaa tuleteekonnaks särama lüüa. Vaata sina ka oma kodupaigas ringi, ehk saad sinagi midagi ära teha, et seda Eesti laulu- ja tantsu juubeliaastat jääks meenutama puhtam ja ilusam Eesti. Teeme ära, minu arm.